anagan ini ang kaigurutan kaisuti kadakkelan ang probinsya ti Pagilian gapu iti inalawat na isumang pinagkapatda dengget ipugaw boto ken kalingga apayaw ilimigay sagada nagado di turista ijay bunto di kabisera ta ijay di sentro na may sabit akapintasan dito'y sa malubungan inagdan ang Cavite rice terraces jay Banawe kakabsat amaday dayaw ikamani kasindayaw tattao jay ipugaw na respeto ken natayaw may samit a probinsya magunang kalinga nagtitira iti agungga nalaing dapay agumangsa iligaday apayaw awan kanuti agtaktakaw agkay wara iti karabaw ngem awan ti mapukaw nupagit ikay kayo nagadujay handeto nukayat yo ti repolyo mountain trail ti papananyo napisat apapalasang nagadujay kapangan nupagit iti kumod mapan kayo ijay buko no minas iti silaw naglawa jay amboklaw no minas ti patatas mapan kayo ijay bugyas no minas ti balito Pilex palatok ket antamo no minas iti gambang ijay lipanto mankayan no adu ti tattao mas karkarot dito'y bagyo ngem awan kano serbi ti bagyo no awan ti basurero saan yu alip-lipatan kay lugar at aluan ta ijay ti nagtsambahan bolak-bol ang kaadwaan nupangkit ipagutay man 1680 papanan ta ijay ti pagsasabatan barukin balasa no minas ti patatas mapan kayo ijay bugyas no minas ti balito Pilex palatok ket antamo no minas iti